Hnub no na yog vas thib 4 yom? Vas thib 4 lub 1 hlis ntuj xyoo 2020 lawm na. Ib xyoos dhau mus lawm zuj zus, laus lawm zuj zus na. Tej me ntawm no yog ntoo thuv yom? Ntoo thuv ces lub tsheb ua ntej ntawm no nws yog pog thiab yawg nkawd lub tsheb na yom. Nws yog ib tug pog Hmoob Thoj thiab yawg Hmoob Thoj. Ces peb sawv daws tuaj ua ke nkawd ua ntej ces kuv tus phooj ywg wb lawv qab na. Tej me ntoo ntawm no mas zoo nkauj thiab me huab cua nyob tau kho siab tiag tiag lauj. Txoj kev 40 East. Qhov no puas yog Arizona? Kho siab tshaj plaws. Tej no tsis muaj zos li lawm na. Cov tsheb no yog ib co tsheb xa khoom thauj khoom xwb. Kho siab tiag tiag, tsis txawj hais kwv txhiaj li. Tsuas yog txawj hais tias kho siab no xwb tab sis tsis paub hais kwv txhiaj thiab na. Txoj kev ntawm no ces kuv twb tuaj thauj taug tau xya yim xyoo no na, txoj kev no na. Yog ib txoj uas tiaj thiab ncaj tshaj plaws na. Tej lub sij hawm koj los ces yeej tsis muaj snow li os. Tab sis lub sij hawm no kuj muaj, hnub peb tuaj tsis muaj yom. Tab sis no twb yog txoj tsis muaj snow los, yog peb los txoj muaj snow mas peb los tsis laib li no. Peb los txoj tiaj, peb tsis los txoj pem roob na. Txoj no twb yog txoj tsis muaj snow thiab txoj nceej mus kev tiaj tsis muaj snow yom, txoj no tsis txaus txaus ntshai na. Cov niam tsev sawv daws, nej puas paub hais tias peb cov poj niam Hmoob no mas muaj peev xwm tshaj plaws na. Txawm hais tias tus txiv tsis nrog peb tuaj los peb cov poj niam peb yeej tuaj tau peb li ces muab txhais tau hais tias peb cov poj niam Hmoob no yeej muaj peev xwm kawg li lawm. Vim rau qhov hais tias xaj mais thaum ub mas lawv yuav tos tus txiv ntaus thawj xwb, tab sis tam sim no ces cov niam ntaus thawj lawm xwb na. Cov niam ntaus thawj lawm xwb os, cov niam no heev tiag tiag na, cov niam. Tam sim no peb cov txiv ces tseem mus pw nyob rau Nplog teb, ho peb ces muaj peev xwm tshaj plaws na. Poj niam Hmoob Mes Kas yeej muaj peev xwm os. Nej paub tias cov niam noj nyob teb chaws Amelikas na na, khwv npaum no sis tus txiv nqa nyiaj mus rau sab Nplog teb tag li na. Ho cov poj niam los yeej tsis nco qab txog dab tsi li lawm, yeej tsis nco qab txog hais tias tsam tsis tau tus txiv li, tsuas yog hais tias huam yus lub peev xwm xwb na. Poj niam nyob teb chaws Amelikas no poj niam Hmoob muaj peev xwm tiag tiag na, xam maj tsav tej lub tsheb zoo li lub ua ntej no, qab teb ti nkaus qaum teb. Peb hnub, peb hnub yom, peb hnub yom, hnub peb thiaj tuaj txog na. Tsav ib lub tsheb thauj ib co khoom ntau npaum li no nyob rau hauv los yeej tsis tau ntshai leej twg li, vim rau qhov lub teb chaws Amelikas ntawm no yog ib lub teb chaws uas xem li thiab zoo tshaj plaws, koj txawm yuav tsav tsheb ti qab teb qaum teb los nws yog ib lub teb chaws uas yeej tsis txaus ntshai li na yom. Thiab tej me kev no los tiaj tus yam du lug xwb, tsis nco qab nyuaj siab txog dab tsi li. Tej me tub ceev xwm los nyob rau ntawm tej me tog kev no ib sij ntes lub tsheb wb mas kuj ntshai kawg thiab, tab sis wb kuj zoo siab hais tias muaj cov tub ceev xwm no nyob ntawm tej no tiv thaiv yus thiab no ces zoo nkaus yus siab loj thiab zoo nkaus yus kuj zoo siab thiab zoo nkauj tiag tiag na. Yog yus khiav raws raws lawv cov speed xwb ces yus yeej tsis ntshai yom, vim rau qhov tias Los qhov speed no na, 75 no yom, ces yog koj khiav raws li qhov no xwb ces wb niam hais tab sis yog puv li ntes ces wb twb mag tam sim no. Zoo nkauj tshaj plaws. Thaum peb cov me ntxhais Hmoob Nplog, tus twg los nim yuav xav tuaj lub me teb chaws ntawm no, yeej meem tuaj na, leej twg tsis tau tuaj. Cov me thaub laus twb yuav tuag yuav tag, kav tsij yuav kom tau cov me thaub laus no, txawm hais tias lawv ua pa lawm xwb los tsij yuav kom tau kom tuaj na. Kuv yeej yog ib tug uas hais rau peb cov ntxhais Hmoob Nplog sawv daws hais tias, yog nej leej twg yuav mus qhov twg no ces txhob mus na, yog lub teb chaws Amelikas ntawm no ces yeej meem tuaj na, thaum cov thaub laus no nws tseem tuag tsis tau tag na. Hnub twg cov thaub laus